Heyriði velkomin inn í Rjómablíðuna á Ólafsvík og við erum bara einn að mætt strax í hotspinn og hörku skot í vítateig Ólafsvíkur en þær komaði þessum bolta í burtu en þessum við langa sendingu niðri á Salvöru þetta gerum hún vel bíði og sjáu þetta og sjáu þetta snillt hérna hjá henni og bíði nú við hún bara setur hann í neti 1-0 fyrir Sindra Salvör Dalla skora sitt Fyrsta meistarlóksmark í deildinni aðeins 13 eða 14 ára gömul Hún alltaf nýfermd og sjáum við hvað hann gerir Það eins og hún hafi ekki gert en neitt annað Allan sinn feril og eins og hún sé bara, já, mjög reynslu mikil Eins og slaka sendingu hjá Ólafsvík og Tesla hér að sleppa einu í gegn Og býði nú við, hún gerir hvað hún skítur en boltinn yfir markið Fínt skot þarna hjá Tesla En eins og Finissu með þvílíkan hraða og hún nýtir sér hann og styrkin sinn með skotið en markmaður Ólafsvíkur gerir vel hornspyrna á Ólafsvík og þessi skalli rétt yfir Sýndist Sara verið þetta en ekkert var þú seinni hornspyrni En eins og aftur sendingu fyrir Sara í einhverjum teljandi vandræðum en þó ekki nægilega miklum því ekkert var þú þessu en býður nú við hérna færi en Sara gerir vel Þannig að í græna búningnum ef einhverju tók ekki eftir því og þetta er þvílík sending hérna á Finissu og sjáu þið þennan spretta á henni og Þetta átti að gera betur sennilega en langt spark hérna fram og myndatökumaðurinn eitthvað að gleyma sér og allt í henni Tesla í sloppin hérna og býður hún lítur að skjóta Nei, hún sendir að þvílík snillt hjá henni að senda boltan í þessu færi Þetta er gaman að sjá þegar að En hugsa ekki bara sig sjálfa, heldur hugsa liðs heildina. Vel gert þarna hjá þeim tveimur. 2-0. Og rjóma blíðan hér í Ólafsvík greinlega þarf að vel með stelpurnar. Eða hvað hérna dæmir dómarinn vítaspyrnu hendi sýnist mér á sindrastúlkur. Það stíga punktinn og Sara Verda. Nei... Það var örugt hjá henni, örugt hjá stúlkunni í bláa búningunum. Jæja, Sara átti engan möguleiki þetta, þetta hátt og fast og góð vítaspyrna. Það var nú komin í seinni hálfleikinn og Ólafsvík, víkingur Ólafsvík réttar að sækir hérna en Sara ver þetta skot og aftur sækja þeir en já, hún gerir þetta vel. Stelpan og við skotið en það mátt lítið og Sara ver og rá aukaspyrna og býðið nú við skallinn hjá Logey en beint á markmanninn það verið gaman að setja hann þarna önnun hotspyrna og skallinn en þetta úbyrðu þar bjarg á línu ég bara misti reynilega augun af boltanum því að sólin svo mikil hérna þetta bara ekki búið bara sjáuð þetta þvílíkt klafs hérna í teiknum þvílíkt klafs en þær koma sig í burtu Hún er hotspinn í Ólafsvík og þetta gera þér ágætlega með skotið og þetta er í, já, hvern varnamanninn að fætur öðrum en þetta gerir Finissa vel nýti styrkin sem þarna Chesley að senda ekki aðeins of laus og hún, af hverju fyrir hún ekki nær stelpan við geta bara farið mun nær og sennilega klára hann leik en hún gerði það hins vegar ekki en þá með skotið hérna beint í jörðina og svo grípur Sareta og Finissa, það gerir hún vel, já, mýks með hlaupið hérna Nei, jú, hérna er hún stelpan Og með skotið og þessi í netinu 3-1 Fyrir sindrastúlkum eða 1-3 eins og, já, sparkspekingar myndu segja Eins og Björn Sigfinnsson, sparkspekingur, hornafjarðar myndu segja 1-3 fyrir sindra En þetta var vel gert hjá mýks 3-1 hérna Vel klárað þarna og þá nú farið að draga á seinni hlutan hérna í seinni hálík og nú, þarna hefði hún eiginlega geta skorað þetta og hún vonlega mátt lítið skot en spytið fyrir skorað hann ekki, já ég var allan mjög sáttur, ég veit ekki með ykkur og skotið hérna frá Chesley framhjá markinu, ekki nægilega gott og aukaspyrna hérna og þetta hlýtur nú að vera með því seinasta sem gerist hérna í leiknum eða hvað, jú, dómarinn flauta til leikslokað